media kelang korte aphan kardom pajirlo. Non malom media along nelitum theklong je aphrang ke Pranab Vidyapith School pulo, non abang ke Pranab Jubilee College, Bokajan Subdivision under le he. Non abang ke laso amen ta non ke Inghan Adong pusi pulo, Bokajan Subdivision under lo. Laso amonit, jitu laso college in charge Sami pu. Laso amonit abang longle adalal loksi klem pusi pu. Lasi non ta bang phlikep lo amonit aphan longle jor tanglo. Ha angtan amonit vanpo, ha Dimapur nangthu amonit vanpo anke. Lasonsi longle kejor si bang phlikep amonit pleng-etlo pusi media along nelitum arjulong. Lasi Sixth Schedule area pulote komatlo alangliphan lason power kipi ke? Longle kejor, longle kenam komatsi la laso Sami, laso Jubilee College in charge aphan amatsi power kipilo. Chinine ba alangli Sixth Schedule area pu. Lasi nelitum kroidun thekthe labang ke, athe along kaprek ta do pusi pu alangli, longle kejor along tin along kaprek ta do pusi pu. Lasi nelitum condemn lo laso aputhak. Laso Sami jitu Jubilee College in charge aphan nelitum strongly condemn alangliphan. Laso Sixth Schedule area ke ketia ta longle jor longle, longle phelang amonit ke Karbi atum helo. Lasi laso dak nahai nangklem tap are abang nelitum kroi ke. Lapen ke alangli laso bang phlikep along longle kejor tang laso tangka abang ke non amat chevoi nangji. Lapu jo. Lapen ke police prosason atum non amat inquiry kori ra immediate arrest nangji laphan. Laso Pranab Vidyapith a Sami, laso in charge aphan non amat arrest nangji laphan. Lasi lason pute latum klembompo laso amonit. Non along kaprek kaprek along ta do pusi pu. Lasi la non amat laphan inquiry kori nangpo. Laso longle adalal, laso akam keklem apot. Lasi lake longle adalal ke aphan ke la Himanta Biswa Sarma, Doctor Himanta Biswa Sarma ta kroikre, laso aputhak ke. Lasi laso dalal aphan non amat nep nangpo, police prosason atum latum inquiry nangpo, non amat laphan nepsi jail along pathai nangpo. Lalo. Aphrangsi pini nelitum ladak media athengno nangcheklang nangkok abang ke lahelo, nelitum ladak Dhansiri APHLC aro pen. Lasi aphrangsi la media kelang korte ingjir lapen ke la media nanglitum aphanta kadokave ning aklong kardom pajirlo. Nelitum pini kevang athe abang lahelo, je dak Dhansiri angkang along kedamtang MAC ahut Niso Terangpi alangli la Dhansiri pen thurlo. Lapen penang an arat atum alangliphan kroilo, vote ta pilo. Sitame alangli haidetlo, pudamlo tangte. Ta hala dak abang ke ako recounting pen ba kopi koson pen ako cheparem thudet. Lalo he. Anke lalo alangli to remdundetlo. Amatsi la alangli rat aphan ke kopine avarsai kepiji, development keklempiji pu athe pen, athe pi-en ponsi alangli BJP along chingbedunjuilo. BJP along chingbedundet pen pini arnisi Dhansiri along kam keklempi, rat aphan asai keme keklempi ba tovar pen chenglok, ringwel pen chenglok, akaprek kaprek asai alangli keklem non puta theklongle. Lapen non ako alangli, non alangli VDC chairman mandunlo. Seta non puthot ta mandet pen sitame chiklo jonjoni lo ta non ta thang theklongle. Lasi Dhansiri along, Dhansiri arat aphan lapuson chobai thokai akam abang ke alangli klem nangnelo. Lapen alangli lapu-an kam klemlo ba lapu-ansi alangli rat aphan alangli aning pathe pen mass joining kadokave cheponlo seta pini arnisi Dhansiri arat atum sakori kelong theklongle, kam mesen along ta theklongle, tovar kedam mesen theklongle. Non jongdam lonang Dololi atovar pen ha 10 kilo kachepla atovar, Raideng atovar damno, monit atum ta chelap do, hala helo ma development? Lapen option thaksi ako la Doldoli kedam atovar tame penang kasiksak do. hala sitame alangli lapu-anlo ma. Lasi lason athak dak Rongnong-e pen Bithilangso kedam tovar, lahai along tame ilitum thekdaklo. Lasi Dhansiri angkang nahok ta kachingthur theklonglelang. Sitame alangli ke, alangli rat aphan development mate alangli kerapji pusi alangli BJP along chingbedunlo. Kachingbedun pen ale paklangnon he. Non kachingbe pen ale ta paklang lekthe. Seta non abangke ako Dhansiri along chevangthusi alangli abangke rat aphan pangri aphansi alangli matha asonsi nelitum thekpon longlo. Lasi lason asai langno ke Karbi akhei aphan chongthui nangnelo. Karbi akhei aphan mate la Inglongso akhei aphan chongthui nangnelo. Lasi non kevangjilang alangli lapuson a-ot klemkledet pusi nelitum kachiningri. Lasi non dak APHLC atum chepangtang kring pen dolo, lasi APHLC alongle alangli pudamlote ho-ot nangpidun si methuji. Athe pi pulo ahokpet khei aphan kachesongpi lapen ahokpet rat aphan kethan ke APHLC anchotlo. Regional party, regional party jongsi vangve putangte national party jong hele vang seta ilitum along kasiksak ke dobomji lapen dobomlo. Lasi regional party aphansi jakong harang nangpidun nangpo pusi nelitum chiningrilo. Lapen rat atum ta chini nangpo je Niso Terangpi kedamtang kopisi klem kopisi kedam ma, alangtum chinilo, lasi rat atum ta ludun nangnelo. Rat atum ta alangliphan ke pehai tunthu nangnelo pusi nelitum chiningri rat aphan ta. Lalo isi abangke, isi abang ako dothulang, Joton Bey akehai alangliphan ta nelitum jongpon thulipo. La Dhansiri APHLC aro ahin pen. Alangli sitame media athengno chiklangpo. Non karolingbom asorkar aphan alangli ethe ta pudun thekthe. Alangli ethe ta sorsan thekthe. Seta kam keme kolo. Non la rulingbom mate representative kedobom asorkar atum nangklempi. Medical college anvi aphrang pilo pu, ilitum Inglong aso aphan, itum Karbi atum laso medical college along ke penang sakuri longji pusi alangtum chechaklo. Seta pini arnisi ke ladak abang ko-an amonit si medical college along ta sakuri kelonglo. Sorang tha pregiam pregiam akam asai langno klem-olo. Lasi alanglitum aphan, alanglitum kejong ave. Bonta APHLC aphan abangke kaita la chongthuidet bani lasonsi nangsorsa morsa do. Lasi la kehai aphansi ilitum protest nangji ma mate kerem aphansi ilitum che protest nangji ma, labangsi alangliphan ta karju paso dak do. Alangli Johnson Bey akehai aphan ta. Alangli ta inut aphrang ASDC ahut asong ya pulo di. Alangli kedamtang ASDC kacharibom ahut alangli tame CM anta cholo. Seta pini arnisi alangli halaso ahut keklem pen pini arnisi kopilo do. Halaso ta rat aphan kachongthui chobaisi CPIML lapen ASDC angbong charvo chebhonglo. Don rap angbong hem rit me chekailo. Don rap angbong che-boycott lo. Chedam longle chevanglo, kithi yang chidun longle sa hala ASDC ahut ta alangli son cheklemlo. Lasi alanglitum halaso aron langno abangke non putak kedobomlang. Lasi halaso aron langno ke nanglitum vanri non. Nanglitum halaso aron langno ke nangtum che-o non. Non uve kimi atum kethur, non uve kimi atum kachesongji along ke alanglitum lapuson aron langno ke pidun nangnelo pusi nelitum kachiningri. Lasi media athengno kevang pen la kerem het sorsa morsa aphan abangke alangli vangvedet nangji pusi nelitum pen sodak pen alangliphan chiningrilo. Dothulang, Elwin Teron akehai. Aphrang ke ASDC along inut EM lo. ASDC ruling ahut ke. Anke alangli abangke ASDC ta kepavir abanglo. ASDC pen kechekakdun cheng la Elwin Teron helo. Lasi la ASDC aphan pavirkok ta la Elwin Teron helo. ASDC aphan pavir mane rat isi akelos thetan. La Elwin Teron la kaprek aparty along kedunjui. Thang ASDC pen ke chingvai chingsai pin pen. Laso mati rat atum keluksan thepik la Elwin Teron akehai. Laso kam kechokche, laso kechokche akam keklem dopik alangli. Lapen ke alangli non along Sixth Schedule alamsi kethanji pusi alangli media along vang, theklonglo media along. Seta la media along alangli Sixth Schedule alam thek pamesi media along ke than nangji Sixth Schedule rat aphan pamanghu nangne. Athe Sixth Schedule si ilitum aphan nangkerai. Alangli abangke opposite si ningje thurong tu. Sixth Schedule ke ilitum aphan nangrai thekthe pu jasi boundary along ke an chenglok lahai ta nangrai thekthe pusi alangli abang ningje rong. Lasi lahai paragraph 20 lahai alam ta alangli chinine. Lapen paragraph 2, sub paragraph 7, laso jitu Sixth Schedule, laso aphuthak ta alangli ke ajat ta chinine. Lasi pu media along alangli abang ha ninghang aling si ningjeret lapu jo. Amat rat atum abang ke ahok tinkokji. Lason media along lason kalili kalanglang alam jongsi than aret pulote ahok tinkokji. Lasi lahai jitu Sixth Schedule aron kethan tap, laso abang ke alangli abang ke ingtonkoksi media along abang ke. Lapu jo. Channel abitung atum aphan nelitum kechopha ateng pen nanglitum apor nangchipidun kevang apot aphrangsi kero paper piklo. Pini nelitum labangso press meet pen nanglitum aphan mate Karbi Anglong arat aphan pachini ke lahenlo. Non ilitum Karbi Anglong along soluk sodak mate Karbi akhei atum aning kehang, la non ilitum Kheroni along, lapen ke ladak Phuloni Uttar Borbil along, la PGR VGR alongle aphuthak ilitum kachesong ajir dingklui pen akemang laso adim along ilitum tharle nangji pulo. Si laso kachesong along ilitum non KSA mate Litsong Rongphar atum tame bor-ilo. Si laso along non tarik 11 Jakhong achiklo latum kejong pon arni sitame nelitum abang kedunji aphan abang ke chesiklo as a Karbi, mate Karbi akhei abang ke laso kachesong abang success vek nangji, hai vek nangji pu along nelitum ta APHLC Dhansiri aro pen sitame nelitum labang ke ning cherot kut pensi paphrang dunpo. Lapen non laso aphuthak ilitum a-CEM atum kipu alam, lake ilitum law and order ke ilitum arideng ave pusi pulo. Lapen laso ai a-PGR VGR alongle ke-eviction ji aphan abang ke aron ateng mate system pensi klem nangji pusi athe pa-ong rutlo. Sitame non het jong non Assam Legislative Assembly alangtum non la session dobom ahut la AHAD Minister Jogen Mohan akehai alangli keningje sitame paklardaklo. Athe Sixth Schedule area along abang ke longle phelang ahemphu mate longle phelang along haladak aron re pen kedo atum aphan keklem nangji ketharle nangji asai abang ke council alongsi dolo pusi alangli than paklardaklo. Lapen kenangsot jongsi law and order mate police force abang ke kerapdun nangji do pulote ha songdeng abang nelitum dak pen abang ke Assam Sorkar pen abang rapdunpo pusi alangli ahin pen ta paklardaklo. Lasi laso aphi than paklardak aphi sitame pini arni lamthe sitame non kejabom ilitum Karbi Anglong asorkar atum, Team Karbi Anglong atum, CEM Doctor Tuliram Ronghang atum pini arni anta ingsamri ingsamdemsi dolang. Athe alanglitum chechinilo je alanglitum ke pini arni Karbi arat mate inglongso tribal ta vote pen alanglitum ke pini arni haibom kali. Alanglitum non tribal mate keche kebe Bangali Bihari atum vote pensi alanglitum haibom pusi alangtum chemathalo. Lasi haladak labangso alongle along alanglitum keplungji aphan abang ke matha sungpi alamlo. Athe alanglitum ke anvansi lake kechesaklo betenglo. Lasi non abang ke alanglitum ke Karbi pusitame Karbi aphan kachinghon asin abang ke ilitum theklongle pusi nelitum jongdamji. Lasi nelitum laso kachesong along mate laso PGR VGR alongle along eviction se tik abang ke nelitum APHLC hoi abang ke nelitum ke la KSA along pusitame ba Karbi ilitum hamphang asong along sitame ning isipet pen kengkam chejordunsi dode sangse pen chesongdunpo labang ke. Si pini arni neli labangso PGR VGR alongle along ilitum non lapuchot kali, aphrang pen tame laso akasiksak laso ahomoisa abang dobomlo. Si non ilitum ephrang kevangjilang ove kimi atum aphan lahai akasiksak pen pajok ponji pulo tangte non ilitum prapjin pen laso ahomoisa mate lahai akasiksak abang itum chepavir pon nangpo, pachunvek nangpo. Si nelitum pini labangso a-press meet mate laso pini amei pen sitame Karbi Anglong arat kedo-an aphan sitame ning isipet pen kachesong ahong klam along ilitum ta bardun nang, klemdun nang, pachunvek nang pusi neli la-an lam thansi pini neli lam pajut-iklo. Pranam.